Karai Kasang hpe mu tam la ai lam gaw, yawng mayawng hpe lu tawn ai lam re. A lu ai jahpawt manap re u ga law. Dai hpawt na ten hta anhte Karai Kasang a mungga hpe e jawm na la lu na matu, shawng nnan mungga npawt chyum ga hpe e jawm na la ga. Shakawn Kungdawn 73, kaji 25. Sumsing lamu hta e ngai kadai hpe lu nga n ta? Nang hpe lu yang, ngai mungkan ga hpe hpa n ra nngai. Ndai chyum ga gaw, Dawi kaw nna, Karai Kasang hpe lu la ai, ngu ai gaw, kade hkum tsup ai, kade hpring tsup ai, ngu ai hpe e, anhte hpe chye na shangun ai chyum ga rai nga ai. Ndai mungga hpe e mahta nna, nang mu tam sai kun, ngu ai ga baw hte e anhte chyum mungga hpe jawm myit mang sa wa ga. Masha shagu gaw tinang manu dan dum ai hpe nsin nhtoi hkan tam ma ai. Tinang manu dan ai hpe lu da yang she, tinang a prat ngwipyaw na, tinang a prat shimlum na, tinang a prat hta ra ai lam ni yawng hpe jahpring jatsup lu na re, ngu ai myit hte, tinang manu dan dum ai hpe nsin nhtoi shakut shaja hkan tam nga ai hpe anhte yawng chye nga ga ai re. Simsa ai lam hpe e hkan tam ai ni mung, gara hku rai yang, simsa ai lam hpe lu la na, ngu ai hpe tam ai zawn, hpaji tam ai ni mung, gara hku tam yang, hpaji kung na, hpaji kaba na, ngu ai hpe tam ma ai. Tsawra ai myit hpe e hkan tam ai ni mung, gara hku rai jang, langai hte langai shada matut mahkai ai lam ni gaw grai shimlum ai hte ngwipyaw ai hpe e lu la na, ngu ai, ndai hpe shakut tam ma ai. Amying gumhkawng mayu ai ni mung, ladat hkum sum hpa hte kajai gumhkawng hkra shakut nna hkan tam nga ai ni rai nga ai. Chyum mungga tsun ai lam hpe anhte ni yu yu ga. Chyum mungga anhte hpe shadum nga ai lam gaw, anhte mu hkra tam la ra na lam, kaba dik ai sutgan gaw Karai Kasang re, ngu ai hpe tsun da nga ai. Shakawn Kungdawn 73 kaji 25 hta, nang hpe lu yang, ngai dinghta ga hpe hpa n ra nngai, nga na Dawi tsun da ai ga, ndai gaw grai hkum tsup ai, shinggyim masha langai hku nna anhte tam la ra ai lam, anhte mu hkra tam la ra ai lam gaw hpa baw re, ngu ai hpe, ndai mungga hku anhte hpe chye na shangun ai lam rai nga ai. Shaloi, anhte kaning re ai lam hku nna, Karai Kasang hpe anhte tam la lu na rai ga ta? Shakawn Kungdawn 63 kaji 1 hta tsun da ai. Hka n rawng ai, jahkrawk jahkra re ai, akrin re ai prang hta hka hpang gara ai zawn, Karai Kasang hpe tam u, nga tsun ai. Hka n nga ai shara, grai hkraw hkun ai shara ni hta, hka hpang gara ai masha langai gaw, dai hka hpe marit ai, dai hka hpe lu mayu dik ai, ndai myit hte Karai Kasang hpe tam u, da. Tsun mayu ai lam gaw, myit masin kata kaw nna nan Karai Kasang hpe hpang gara let shagroi gara ai myit hte tam u. Ntsa lam sha n re ai sha, myit masin lawm ai hte Karai Kasang hpe tam u, nga na anhte hpe shadum da nga ai. Kalang lang anhte Karai Kasang hpe tam ai lam gaw, grai loi ai hku, ntsa lam hku na anhte tam chye ga ai. Gaja wa mungga anhte hpe lam dun ai gaw, myit kraw kata kaw nna shagroi gara ai myit hte Karai Kasang hpe tam u. Karai Kasang hpe tam ai ni lu la mai ai gaw hpa rai na ta? Yehowa hpe tam ai ni myit masin kabu nga malu ga. 1 Hkawhkam Labau 16:14 hta tsun da nga ai. Ndai lam hpe yu na, Dawi gaw gade jam jau ai, shi a asak lawt na matu hprawng makoi hkawm ai aten, grai nan hkrit gari ra ai aten ni hta rai timung, shi a myit masin gaw Karai Kasang hta sim nga lu ai hpe anhte ni mu ai re. Dai majaw, shi gaw kaning re hkrit tsang ai aten ni hta re ai rai timung, myit masin kata gaw Karai Kasang hpe mu tam la nna, Karai Kasang hte arau rai nga ai majaw, kaning re ahkying hta rai timung, Karai Kasang hpe shi mahkawn shakawn nga lu ai, kabu gara ai myit masin hte shi shakawn nga lu ai hpe anhte mu lu ga ai re. Karai Kasang hpe tam ai ngu gaw, tinang a asak hkrung lam kata de Karai Kasang hpe rawng nga shangun ai, Karai Kasang rawng nga na matu ahkang jaw ai, tinang hkum hte e Karai Kasang hte ni htep hkra asak hkrung ai lam, ndai hpe tsun nga ai re. Rai yang, Karai Kasang a myi man hpe tam ai ni kaning re akyu lu la a ta? Shakawn Kungdawn 34:10 kaw tsun nga ai. Hkanghkyi hkalung ni lusha kadawn ma timung, Yehowa hpe tam ai ni kaja ai hpa mung n ra ma ai. Ndai mungga gaw anhte a matu n-gun kaba rai nga ai. Dawi a mahkrum madup ni hpe yu ai shaloi, sagu rem ai aten ni hta, pa hkan shi hkawm sa let, hkanghkyi ngu ai dusat hte shi hkrum kadup ai lam ni, 1 Samuela daw kaba 17 kaw hti yu shaloi, mu lu ai re. Shi a sagu ni hpe rim sha na matu sa wa ai hkanghkyi ni hpe, htaw hkanghkyi a n-gup kaw na pyi sagu ni hpe gare shaw la ai lam ni, ndai kaw tsun da ai shaloi, hkanghkyi ngu ai dusat hte Dawi gaw hkau chyap nga ai lam ni hpe anhte hpe chye na shangun ai. Rai yang gaw, kawsi nga ai hkanghkyi ni hte mung shi hkrum yu sai. Gade n-gun ja ai dusat hkanghkyi rai timung, shi kawsi ai aten ni nga ai ngu ai hpe, chyum ga ndai hku na anhte ni chye na lu ai re. Hkanghkyi grai n-gun ja ai hkanghkyi ni kawsi ai aten nga ai rai timung, Yehowa hpe tam ai ni chyawm gaw, galoi mung dai zawn hkrum na n re ngu ai hpe, anhte hpe chye na shangun nga ai re. Karai Kasang hpe mu tam la ai lam gaw, yawng mayawng hpe lu tawn ai lam re. Dai majaw Dawi gaw, Karai Kasang hpe lu da yang gaw, dinghta ga na lam ni hpa mung shi n ra ai, nga na shi tsun nga ai. Dai majaw, Yehowa a myi man hpe tut nawng hkan tam nga na matu, Shakawn Kungdawn 105, kaji 4 hta mung, anhte hpe tsun da nga ai re. Mungkan ga na arai yawng mayawng hta, anhte ni tam la ra dik ai gaw, Karai Kasang re. Karai Kasang gaw sutgan ni yawng hta grau ai anhte a sali wunli rai nga ai majaw, Karai Kasang hpe anhte mu hkra tam la lu ai ni tai ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai.